vosa ga sa vu ni rarama ki vei keimami. Na nomuni vosa e vu ni bula. Na nomuni vosa na idusidusi kei na vakacegu. Ia keimami sa tu ena gauna bibi, na gauna tabu, ni keimami waraka na domomuni ki vei keimami. Ni vosa mai na Kalou levu ena mataka vinaka edai. Ni vukei keimami me keimami rawata na lomamuniuni me vaka na nomuni veikacivi ena mataka vinaka nikua. Vei ira na wekai keimami era sarasara voli mai na live stream vinaka oqo. Sa duguca na lomuni na Yalo Tabu kei na biau livaliva ni kaukauwa vinaka oya, me ra na ceguvi, ra na vakaukauwataki kina ena voqa ni vosa keimami na veiwasei kina ena mataka vinaka edai. Ni vosa mai na Kalou levu, keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Ni vosota na neimami bula me vaka sa savasava na nomuni vosa. E dodonu me savasava vaka kina na qele ni loma i keimami. Me teivaki na nomuni vosa ena sigalevu vinaka edai, ena rarama o ni gadreva me keimami rawata kina na lomamuni. Oqori saka na neimami masu, masu ni vakanuinui, na masu ni vakabauta, ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Vinaka na mataka vinaka nikua. Nanuma meu na tuberi keda ga ena lesoni, ena rarama ni lesoni e rua sa rogo oti vei keda. Kau nanuma kau biuta vata na ulutaga: Maroroya na vakabauti Jisu mo kakua ni ko beci kina. Maroroya na vakabauti Jisu mo kakua ni ko beci kina. E rogo tiko vei keda na imatai ni lesoni, na nona vosa tiko na imatai ni Samuela na kena wase e 2, 30 ki na 31. Eda kila vakavinaka na italanoa me baleti Ilai na bete. Au nanuma meu na wilika tale na tikina oya baleta e tiko kina e dua na veiyalayalati ka mai voroka na bete oqo, ka yaco kina na rusa, ka yaco kina na rarawa ena loma ni nona vuvale. Kaya vei keda na iVola Tabu: O koya oqo sa kaya kina ko Jiova na nodra Kalou na Isireli: Au a kaya vakaidina me vakaitavi ena mataqu na nomu lewe ni vuvale kei na lewe ni vale i tamamu, ka sega ni mudu. Ia, ka sa qai kaya ko Jiova, me yawa sara vei au oqo, niu na vakarokorokotaki ira era vakarokorokotaki au, ia ko ira era sa beci au, era na beci tale ga. Vei keda na veiwekani ena mataka vinaka edai, vei keda na vuvale eda vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka edai, ki vei Viti ena mataka vinaka edai. Na iotioti ni dua na ka e namaka e dua na tamata ki na nona bula, ki na nona vuvale, ki na nona vanua, ki na matanitu e tiko kina, sa i koya me beci koya na Kalou. Ia e yaco tiko na nona veikacivi na Kalou oqo vua na bete oqo o Ilai. Ni da kila vakavinaka ni dua e beca na Kalou, ni dua na vuvale e beca na Kalou, e dua na vanua se dua na matanitu e beca na Kalou, sa kena itinitini me vaka ka tau vua na qase oqo ko Ilai kei rau na luvena kei ira na nona vuvale. Tukuna vei keda na iVola Tabu, sa kena itinitini na mate, e sega ni mate ena gauna e dodonu me mate kina. Tukuna vei keda na iVola Tabu, e tamusuki koso na ilakolako. Kau nuitaka vei keda na mataka vinaka edai, me vaka au kaya tiko ena noda ulutaga: Maroroya na vakabauti Jisu mo kakua ni ko beci kina. Ko na beci, nomu vuvale ena beci, o Viti ena beci tale ga, ke sega ni rokovi na loma ni Kalou ena noda itikotiko. Kaya vei keda na iVola Tabu na kena vavalagi: For those who honor me, for those who honor me, I will honor. And for those who despise me shall be, tukuna vei keda na iVola Tabu, vakayagataka tiko na iVola Tabu, shall be lightly esteemed. Lightly esteemed, na kena ivakatautauvata tale ga, de-esteemed or dishonored or shown no respect. Kalou sa sega sara ga ni dau rokova e dua e sega ni rokova na nona lewa. Kau nuitaka vei keda na mataka vinaka nikua, eda gadreva me rokovi keda na Kalou, rokova na noda vuvale, rokova na noda ituvatuva, ka rokova na vanua oqo ko Viti. Ia sa dua bula na kena gaunisala ena sega ni beca kina na noda ilakolako na Kalou oqo, sa i koya na nona rokovi o koya. Ia na taro vinakata meu taroga ena mataka vinaka edai vei keda na vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka nikua: In what way do we dishonor God? Baleta oqo na taro ena levu ena taroga. Ena gaunisala cava ga eda sega ni rokova tiko kina na Kalou. Na sala cava era da vakatakila kina na noda sega ni rokova na Kalou. Au nanuma meu na vakararamataki keda na ka e vosa kina ko Paula. O Paula e vosa tiko vei iratou na lotu vaKarisito mai Roma. Io, e cavuta sara tiko ga o koya na ka ga ka vosa kina na qase ko Aisea. Ena Aisea na kena wase e 52 na tikina e 5. Kaya vei keda na iVolatabu. Ena Aisea 52 na tikina e 5. Ia oqo, a cava meu cakava eke? Rogoca, sa vosa na Kalou, e taro na Kalou. Ia oqo, a cava meu cakava eke? Sa kaya ko Jiova. Ni ra sa kau tani wale ga na noqu tamata, ko ira ka lewai ira era kaikaila. Sa kaya ko Jiova, ka sa vosa vakacacataki ga na yacaqu ena veisiga kece ga. Rogoca tiko na tikina e taro na Kalou, ia na cava meu cakava eke? Ni ra sa kau wale ga na noqu tamata. Kau na noqu tamata, tukuna vei keda, o ira na veikau oqo, se o ira na veikau tiko oqo, tukuna, era kaikaila, era marau. Ia na taro e cava, na cava era marautaka? Oqo dua na taro levu vei keda na vakabauta. Baleta e qai lai cavuta ena o Paula ena Roma na kena wase e 2 na tikina e 24. Kena vavalagi vaka, God's name is blasphemed among the Gentiles because of you. Kena vakaviti, ni sa dau vosa vakacacataki na yaca ni Kalou vei ira na veimatanitu ena vukumudou, ena vukuda. Baleta na cava oqo? Bible stated, others blaspheme God, our God, because of the behavior of those, because of our behavior who claim to follow him. Vei keda na vakarorogo tiko mai, oqo e dua na ka era raica o ira na tawa vakabauta. Baleta ni da kaya, we claim that we love our God, but our words and our actions is totally the opposite. Qo na vanua era dredre kina o ira. Qo na vanua era kaikaila kina o ira na tawa vakabauta. Baleta na cava? Eda kaya ni da vakabauta, eda sega ni cakava na ka e rokovi kina na Kalou. A na vanua era sa qai sega ni vakabauta kina o koya, baleta na cava? O keda mada ga e veicalati tiko na ka eda tukuna kei na ka eda cakava. Au nuitaka vei keda sa rauta, they always have heads in derision and disbelief. Baleta ga ni da sega ni cakava tiko na ka eda kaya ni da rokova tiko kina na Kalou. Au nuitaka ni da vinakata me da na veisautaka e dua na bula, da vinakata me da veisautaka e dua e tawa vakabauta, you must set an example. O iko mo sa vakaraitaka ena nomu bula, ko wale ga ni ko kaya wale tiko ga that you love your God, but your actions, your words, it's totally the opposite. Au nuitaka vei keda, ena vanua ka vosa tiko kina ko Paula vei iratou mai Roma, ka vosa, ena vanua tale ga eda kaya tiko, in direct words, literally, it's a blasphemy to our God. But eda vakalialiai koya tiko ga ni da kaya eda lomani koya, ia na noda itovo e sega ni vaka kina. Au nanuma ni ya na vanua tale ga e dredre tiko kina da na veisautaki ira o ira tawa vakabauta, baleta wale ga ni ra rai tiko mai ko ira, o keda mada ga eda sega ni cakava tiko na ka eda vakabauta. Ya na vanua kau kaya tiko ni, that is why God complains that because of his people's failure, our failure, he does not receive respect from others. Da vinakata me ra rokova na noda Kalou, o iko sara ga mo matanataka. You must show no failure to them. In terms of your behavior, in terms of your attitude. Na nomu itovo, na nomu vosa, na nomu ivakarau me vaKarisito. Otherwise, there will be mockery. They will mock us. They will disrespect our God. And he's blasphemed because of us. Au nuitaka ni na sega ni veisautaka me vaka au kaya tiko, noda ulutaga, mo maroroya na vakabauti Jisu, mo kakua ni ko beci kina. Ni da rogoca na veiyalayalati e cakava na Kalou ena vuvale i Ilai. Au wilika tu vei keda. Tukuna o koya, e veikacivi na vuvale nei Ilai na Kalou. Qai tukuna vua, ena nomu vuvale, ena vuvale nei tamamu, ena tawamudu na itavi au kacivi kemudou kina. Ia da qai mai raica, e yalayala na Kalou ni na tawamudu. Ia ena gauna e rogo kina noda lesoni, ena gauna erau sa mai vakacala kina o rau na luvei Ilai, o Ofinai vata kei Finiasi, na veiqaravi ka maroroi voli mai o tamadrau. Tukuna vei keda, na tawamudu e yali sara ga, instantly. E yali sara ga na tawamudu, qai tukuna vei keda vula, e tamusuki koso na tawamudu ya Ka yaco sara ga me rau mate ga na veitacini qo ena cava? Ena loma ga ni dua na siga. Muduki kina na somu ni kaukauwa me vaka da wilika tiko ena noda lesoni, na imatai ni Samuela wase 2 na tikina e 31, kaya vei keda na iVolatabu, au na wilika vei keda na tikina oya. Kaya na iVolatabu, raica, sa lako mai na gauna kau na muduka laivi kina na nomu kaukauwa kei na nodra kaukauwa na lewe ni vale i tamamu, me kakua na qase ena nomu vale. Sa raica na veika ni gauna e sega ni rokovi kina na Kalou ena ituvatuva, ni gauna e voroki kina na noda veiyalayalati, na ka da yalataka na mata ni Kalou, ka maroroya tu ko lomalagi. Rogoca na ka e yaco. Ena vuvale nei Ilai, tukuna vei keda na iVolatabu, e muduki, e kau laivi sara ga na kaukauwa e vakarautaka ko lomalagi. Kau laivi na kaukauwa, e muduki na kaukauwa. Kena ikarua, tukuna, sega sara ga ni dua na tabaqase ena laurai ena nomu vuvale. Kena ibalebale, tamata kece ena cava koso na nodra ilakolako. Kau nuitaka vei keda na mataka vinaka nikua, vei keda na vakarorogo tiko mai, maroroya na nomu veiyalayalati kei na Kalou. Maroroya na nomu vakabauti Jisu ena mataka vinaka edai. Ena vakabalavutaka na nomu bula. Ko na raici ira na tabaqase ena loma ni nomu vuvale. Kua ni vaka na vuvale nei Ilai. Tukuna vei keda, muduki kina na sobu ni kaukauwa ni Kalou na vuvale nei Ilai na bete. Yaco tale ga na veivakararawataki ena loma ni vuvale. Baleta na cava? Sega na qase ena loma ni vuvale. Tukuna vei keda, e sega wale ga ni tukuna ena dua ga tabu, tukuna forever. Tukuna na iVolatabu, e tawamudu sara ga na nona yalayala na Kalou. Sa kena ibalebale, ya na ka e rawa ni cakava na Kalou ki na dua na vuvale e sega ni rokova. If you dishonor him, tukuna vei keda na iVolatabu, he will despise you. Ena yaco tale ga na nona veivakamalumalumutaki ki na loma ni nomu vuvale. Meu semata ki na ikarua ni noda lesoni, kila na dua na italanoa rogo levu, na italanoa qo, na italanoa kei Samisoni. Dauveilewai na kena wase e 16, na tikina e 18 ki na 31 eda wilika tiko. Da kila tiko, da rogoca na italanoa oqo. The Israelites were facing hard times in the hands of the Philistines. Qai tukuna vei keda na iVolatabu, 40 na yabaki era vakarurugi tu, ka ra vakanomodi tu ena nodra veiliutaki na kai Filisitia. Baleta na cava? Simply because of their dishonesty and their derision to God. Na nodra sega ni rokova, nodra sega ni talairawarawa vua na Kalou levu o Jiova. E yaco kina na 40 na yabaki na nona veivakabobulataki tu na Kalou ena ligana na Filisitia, ka ra tiko kina na kai Isireli. E tukuna vei keda na iVolatabu da wilika nikua.